Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, teurimong pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan kudrah, iradah dan inayah daripada Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam 29 Ramadhan. Rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga dan seluruh sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyoe, memang meunyoe takalon geutanyoe na simalam teuk puasa geutanyoe. Karena menurut ilmu hisab, buleuen nyoe di bawah 3 derajat, meunyoe untuk takalon jauh, untuk leumah. Maka kadang leumah cit, keuh malam nyoe tanyoe keuneuk lheueh taraweh. Mahom lagée tanyoe talakée bék leumah ilée. Jeuet meutamah lom puasa Ramadhan nyoe ka. Kana pakon? Kana hadis Jabir, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, "Idza kana akhiru lailatin min Ramadan, bakatis samawati wal ardu wal malaikatu musibatan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Nyan ban Nabi peugah, apabila akhé uroe malam daripada buleuen Ramadhan. Ya, meunyoe nyoe malam nyoe akhé, ataupun malam teungoh akhé, apabila trok bak akhé malam buleuen Ramadhan, bakatis samawati wal ard, jimoe ban tujoh lapéh langét, jimoe ban tujoh lapéh bumoe, dan geumoe uléh seuluruh malaikat. Pakon geumoe? Musibatan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena ka meudapat saboh musibah keu umat Muhammad. Maka jih abéh Ramadhan musibah keu geutanyoe. Walaupun geutanyoe takalon, abéh Ramadhan tamong uroe raya, geutanyoe teumasok keuseunangan bagi geutanyoe. Seubeutôi jih musibah. Mapeue musibah nyoe? Qila, "Ya Rasulullah." Watée peugah musibah keu geutanyoe, gob tanyong uleh sahabat, "Ya Rasulullah, ayyu musibatin hiya?" Teuma peue musibah nyan, Rasulullah? Padahai kon teunang geutanyoe ka habéh buleuen Ramadhan. Apalagi ibadat geutanyoe geuteurimong lé Allah, ka geupeuamphon desya-desya geutanyoe mandum. Mapeue musibah? Geujaweueb oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzihabu Ramadan." Musibah nyoe Ramadhan ka ibeurangkat. Ya, ka ibeurangkat Ramadhan. Teuma pakon? "Fa inna da'awati fihi mustajabah." Karena doa-doa bak buleuen Ramadhan, doa nyang geuteurimong. "Wa sadaqati maqbulah." Seudeukah-seudeukah buleuen Ramadhan, walaupun bacut tanyoe seudeukah nyoe, seudeukah nyoe seudeukah nyang geuteurimong. "Wal hasanati mudha'afah." Keubagusan nyang takeureuja buleuen Ramadhan geuganda-ganda lé Allah. Kon ganda bandeng 10, kon 70, dan kon 700. Nyang tudum ganda droe Allah Taala. Alheuh nyan, "Wal adzabi madfu'." Adeueb-adeueb geuangkat bak buleuen Ramadhan. Ya, bak buleuen Ramadhan, adeueb-adeueb ka geupuéh lé Allah. Bahkan ka bak saboh hadis, cit geutôb pintoe nuraka watée trok buleuen Ramadhan. Maka fa ayyu musibatin a'zam min dhahabi Ramadan? Maka teuh lom kheun Nabi, musibah nyang paleng rayeuk keutimbang abéh buleuen Ramadan. Ha, hana lé musibah bah nyan. Wa idza bakatis samawati wal ard li ajlina fa nahnu ahaqqu bil buka wa ta'assuf. Ya, apabila langét, bumoe, malaikat geumoe gara-gara musibah keu geutanyoe. Teuma geutanyoe nyang po musibah, peue haba leubeh tamoe lom. Walaupun hana tateumé ureuëng moe abéh Ramadan. Ha, malaikat, langét, bumoe, musibah keu geutanyoe, geumoe lé awaknyan. Teuma geutanyoe nyang po musibah, teuntée leubeh lom tamoe. Ha, tapi hana meunan dah kalon. Ha, meunan cit, abéh Ramadan nyoe, Iblih dimeurawong cit. Imoe cit dimeurawong Iblih. Ha, lagée moe malaikat cit. Ha, tapi serupa, tapi tak sama. Ha, serupa moe, tapi tak sama. Ha, kiban hana sama? Moe malaikat bunoe musibah keu geutanyoe. Moe syaitan, moe Iblih, lantaran geutanyoe ka geupeuamphon desya. Meuhop jih, beungéh jih. Adak jeuet beumeulipik-lipik desya sabé geutanyoe beusaban ngon jih. Mandua moe. Ha, moe malaikat kareuna musibah, Iblih meurawong moe nyoe kareuna ka geusampôh desya keu tanyoe. Jadi, serupa tapi tak sama. Ha, maka dalam nyoe keuh, Iblih cukup galak, cukup beungéh cit ngon abéh Ramadan ka geusampôh desya geutanyoe. Lantaran beungéh, abéh Ramadan dimita daya lé Iblih, ikeulapu-keulapu tanyoe, beumbalot-balot teuma ngon desya. Ha, beumeuwoe desya lom, lagée tot lom. Oleh karena demikian, meunan abéh Ramadan, geutanyoe tajaga nyoe, tapeulahara, bék tawoe lom lam desya-desya, karena desya ka geusampôh lé Allah. Hingga trok geutanyoe Ramadan ukeue lom keudeh. Ha, lakée umu bak Allah, beugeubri panyang, beumeuteumong trok Ramadan ukeue lom keudeh. Kemudian, keulebihan tarawih malam nyoe, malam 29 Ramadan. Ureuëng nyang tarawih malam 29, geubri oleh Allah keu gobnyan pahala 1000 goe haji nyang makbul. Ha, meunyoe haji makbul, laisal jaza illal jannah. Ha, hana balasan jih keucuali syeuruga. Nyang keu habéh Ramadan, geutanyoe desya-desya ka geusampôh deungon keulebihan tarawih. Keumudian malam singoh, ha, malam 30 Ramadan, oleh Allah geukheun, "Ya abdi, hai hamba Lôn, kul min simaril jannah." Ha, jak pajoh lé gata nibak boh-boh kayée lam syeuruga. "Waghtasil min ma'i salsabil." Jak manoe gata lam ie krueng Salsabil. "Wasyrab minal Kausar," dan jak jieb ie, ie krueng Kal Kausar. "Ana rabbuka wa anta abdi." Lôn Tuhan gata, gata ka beutôi-beutôi kheun Tuhan, hamba Lôn. Ha, deungon ka geutanyoe taat Ramadan, jadi ka geuteken uleh Allah geutanyoe sidroe hamba Allah nyang beutôi meungabdi keupada Allah Taala. Maka kareuna nyoe keuh, ha, keulebihan-keulebihan nyan nyang bak buleuen Ramadan nyoe, ha, meulipat-lipat ganda nyoe, maka malaikat meunjadi musibah geukira keu geutanyoe geumoe gobnyan. Ha, maka geutanyoe teuntée leubeh brat tamoe lom, walaupun ka geujok uroe keugeumbiraan geutanyoe deungon geutanyoe meu-uroe raya. Keumudian seudeukah teumalam baroe, malam 28 Ramadan, beurjumlah 1.922.500 rupiah. Nah, 1.922.500 rupiah. Ha, bandum lé seudeukah geutanyoe dari malam phon hingga malam 28, hana si malam nyoe, dan hana si malam teungoh, kadang na malam teungoh teuk, nyang beurjumlah bandum 43.704.000 rupiah. Ha, 43.704.000 704.000 rupiah. Thôn likot bandum, thôn likot. Ha, bandum 49 juta 951.500 rupiah. Ya, rupanya ikot-ikot bacut taho. Ya, 49 ka likot. Geutanyoe 43. Ma, insya Allah malam nyoe teumalam teuh, talakée malam teungoh beuna lom Ramadan, mungkin meusantot cit. Ya, seudeukah geutanyoe deungon thôn likot. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.